Munasqay wayqikuna panaykuna kay predicación dominicana en los Andes nisqa qatikuqkuna uyariqkuna chaskiykuychis napaykuyniyta tukuy sunquymanta pacha. Nuqapas ancha kusikuywanmi unaychamanta kutirimuni qankunawan Diosninchispaq rima siminta rimarinanchispaq qankunawan wakmanta kay yuyaykunata rimarinanchispaq. Kusisqa imaraykuchus kay orden sacerdotal nisqata nuqapas chaskiykuni kunanqa astawan kallpawan allin rurunchaywan llank'asunchis kay Diosninchispaq ruwayninpi kay Diosninchispaq kamachikuyninpi. Chayrayku wayqikuna panaykuna kunan rimarisunchis kay Evangelio de Lucas hatun t'aqaynin 14 huch'uy t'aqayninkunataq 25 33 kama. Imatan kaypi yachachiwanchis wayqikuna panaykuna? Niwanchismi Jesuspaq ñannin puriyqa qatikuyqa kay discípulo kayninqa ancha sasan. Ichaqa kay sasa kayninwan mana nuqanchis pisikallpasunmanchu. Ashwanpas Diospaq makinmanmi tukuy kayninchista, tukuy ruwayninchista, tukuy kayninchista hap'ichinanchis paywan kuska kay ñanpi purinanchispaq. Imaraykuchus Jesusmi ñanqa. Paymi nin nuqan kani ñan chiqaq kaypas nispa. Chayrayku wayqikuna panaykuna kay Jesuspaq ñannin qatikunanchispaqqa allintapunin imaymana kaqta saqirparinanchis paywan kuskallaña kawsananchispaq. Paywan kuskallaña kawsananchis ancha hatun munakuypi. Wakin runa masinchiskuna munakuymantaqa ñawpaqtaqa paytaraqmi munakunanchis chayman hinataqmi runa masinchistapas munakusunchis. Chaymanta nillawanchistaq wayqikuna panaykuna paypaq ñanninta qatikuyta munanchis chayqa cruzninchistas q'ipinanchis. Sichus mana payta munakusunchischu ñawpaqta runa masinchiskuna munakuymantaqa utaq mana cruzta q'ipisunchu chayqa manas paypaq discipulunkuna kayta atisunmanchu. Chayrayku wayqikuna panaykuna tukuy imacha sasachan Diosninchispaq ñannin puriyta kay Cristoq ñannin puriyta chayqa chaykunatan saqirinanchis. Ch'usaqlla paywan kuska purinanchispaq wayqikuna panaykuna. Ima sasachakuyña kaqtinpas wataqayña kaqtinpas sichus paywan kuska kasunchis cruzninchista q'ipiykuspanchis chayqa ch'ila sayasunchis ch'ilan puriyninchis kanqa. Chayrayku wayqikuna panaykuna ama mancharikuspanchis nuqanchisqa Diospaq ñanninman churakunanchis Jesuspaq yupinta purinanchis hasta hanaq pachaman chayananchis kama. Kay rimaykunawanmi nuqapas kallpanchamukichis q'imimuykichis wayqikuna panaykuna iñiyninchispi ch'ila sayananchispaq kay discípulo kayninchispi ch'ila sayananchispaq ruwayninchiswan rimayninchiswan yuyayninchiswan tukuy kaqninchiswan wayqikuna panaykuna. Kunanqa wayqi panay Diosninchisyá saminchasunkichis qankunata nuqawanpas hukpi kutimunay kamaña.